Tulevad. Lasevad. Vasakul. Kaks tükki vasakul. Et minu alla. Ma paikid la mappinile. Ma pean omastama. Siin paremal seina taga on mingi. Ma ei tea, kes on kes. Üks saab läbi lasta. Aga siit alt saab läbi lasta ülma. Ma ei tea. Kurt tahaks omastamist näha, kus ta suure peal. Saaks selle ühe video teha, mille eest bänni saaks. Oi. Mis asja? Jah. Mida sa räägid? Sain selle video eest. PLS-i foorumist. Mis ta läbi saab? Türa muuda oma suhtumist. Türa on sulle päeva järele mõtlemiseks. Ei tõrgi. Türa. Sellised sõnad siukse venna suust, ma ei tea. Noh. Ei, see on normaalne. Türa vali oma sõnu. Sina ei räägi tema kõimoodi. Tegi pildi lilliise maale. See lilliise. Surna. Selle LeBron Jackson. Selle on silmad. Kas testad kõrda mulle arma?